Haleluya. Kuthiwa ngunyana omnye ekuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwa kulo nyana. Haleluya. Ingxaki yabantu ukuthi bathanda uThixo Yho. kodwa bengamfuni unyana. Kunjalo. IBhayibhile ongamfuniyo unyana akamfuni noyise. Haleluya. Amkeleyo unyana akamamkeli noyise. Haleluya. Ucakisa unyana ucakisa uyise. Kunjalo. Hayi, bantu bakuthi, Icawa ndiyayithanda. Yebo. Njengoba ndime apha. Ya. Nami icawa ndiyayithanda. Ya. Kodwa ukucawa ungena Yesu. Yes. Lisikizi lelo. Haleluya. Hallelujah. Kuba wentshenthe uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Uthe wancama unyana wakhe Oh. kuphela kwamzeleyo. Nkosi yami. Ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali. Nokholo bantu bakuthi ndiyazi uba abaprofeti bobuxoki Haleluya. abantu bathweleyo Ya, Nkosi yami. bethwalela uThixo Jesus. uThixo angathwalelwayo. Haleluya. Hallelujah. Bathatha ukholo lwenu uba libe kwezinto eziphathekayo. Haleluya. Kholo sikholelwa kwakungabonwayo. Kunjalo. Kholelwa kuko kusizisela okubonwayo. Haleluya. Bathiwe besikwixesha lolahlekiso. Praise the Lord. Ayawavusa abantu abazothwala banithengisele ityiwa. Yo, Hallelujah. Kanti le nto imahala. loo ntsikana Haleluya. Profethi wakwaXhosa Praise the Lord. yayishunyelwa ngobabalo, yayishunyelwa ngesisa. Yo, Kwakungekho nto eyincediswa nayo. Jesus. Kodwa ngamandla wayo. Haleluya. Zayo aseluvukweni lukaKristu Yesu. Yiyo loo nto simemeza uba noba sinabo okhokho kodwa bona asiqubuthi kubo, siqubutha kuYesu ngoba nguye ovukileyo. Hallelujah. IBhayibhile nimfunela ntoni ophilileyo? Haleluya. Praise the Lord. Uvukile. Hey! Hallelujah. Uvukile. Hey. Ithi iBhayibhile Hey, Nkosi. le ndlela uYesu Amen. enyuke ngayo Uzobuya kwangayo. abuye kwangayo into leyo esenhliziyweni kaThixo. Jesus. Haleluya. Ulindwe nje wena, Ya, Nkosi. ulindwe wena. Hallelujah. Simemeza ngozibutha, Hey, Nkosi. simemeza ngemagnet. Haleluya. Gama linguYesu. Haleluya. Bonakala masinyane. Yo. Ikhangela imali engabantu, ikhangela icoins ezingabantu, Haleluya. isilivera engabantu. Ungavumi ube imali eliphela, Ewe. Hallelujah. imali eliphela. Praise the Lord. Angakholwayo kuYesu, Hallelujah. akholwa zakhe, umntu athemba icawa, Yo. umntu athi sekholwa kuYesu kodwa bephila esonweni. Yo. IBhayibhile uma sikholwa kuye uyakwazi ukusihlambulula Kunjalo. ungalungisi kwethu. Nasekuseni nansi imagnethi enguYesu, Ewe. nanku uzibutho onguYesu. Ewe. Ikhangela i-5 rand ungabi yiyo leli fake. Hey. Ifake leli lithi salukholo kodwa liphinde lixube insindiso namasiko. Lixube insindiso neminyaka. Lixube insindiso Ayixutywa lento. ekuseni, Yo. ekuseni. Haleluya. Awube yicoin Hey. egenuine, Jesus. awube yicoin eyiyo Hey, Nkosi. engelo fake. Haleluya. Ukuphila phezu komhlaba usibutha onguYesu uyabuya. Hey, masinyane. If Jesus comes while you are still on your sin, Yo, Nkosi yami. Hey. umbuso kaThixo lowo ulichitha phi Ingunaphakade. ingunaphakade lakho? Uma lezibuthe enokwehla ezolanda zonke ii-coins ezinokubutheka Haleluya. Abaphilela yena phezu kwalo mhlaba. Iyo. Hey, uyabuya uYesu. Come to Jesus. Hey, zisindise. Save your life. Masinyane. Hallelujah. Livuthelwe ixilongo, bathi abafileyo bafela kuye, amangcwaba aqaleke. Hayi. Abaphezu komhlaba Hey. baqale benyuka kunye nabo. Amen. Uyeyiphi imali ke wena? Jesus. Hey, Nkosi uJesu. Uyi-10 rand. Hallelujah. Nkosi uJesu. Ayashumayela imali. Hallelujah. Senza umzekelo nje ngemali leniyaziyo, leniyithandayo. Ewe. Kodwa lwakhe lusemalini lakhangalenzi ku-2023. Jesus. Hallelujah. Siyathandaza. Amen. Siyathandaza. Hallelujah. Siyathandaza. Praise the Lord. Khawube yicoin ekuseni. Nkosi uJesu. Isiliva ekuseni. Amen. Bengena fake. Hallelujah. Phuma kwi-10 rand. Hey. Phuma kwi-20 rand. Hey, Phuma kwi-50. phuma. Phuma kwi-100. Phuma. Phuma kwi-200 rand. Kodwa khawube yicoin ukuze nosibutha onguYesu owanikelwayo iminyaka eminingi obuyayo masinyane akufumene ulungile. Hallelujah. Uthi umhlabeleli, mhla ibuya inkosi uYesu, wobe ulungele na? That is the question. Yeah. Siyahamba ngoku, siyahamba ngoku, so that man are without excuse. Ewe, khona oyedwa oza kuzilandulela. Amen. Enguwe idinga loo sibutho. Awukwazi ukuma ngaphandle kwaloo sibutho. Hallelujah. Awukwazi ukuchintha ngaphezu kwaloo sibutho. Amen. Thatha loo sibutho ekuseni ogama linguYesu. Hallelujah. Sinde ngaye. Jesus. Siyahamba. Praise the Lord. Siyahamba, singeneni kwesitrato sakho.